Innallaha ta'ala, majeppu Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Engka eppana pile-pile. Pilihan. Ya. Narekko melo'i ipabbahasa dalam pendidikan, ranking. Engka eppa ranking. Ya. Engka eppana napile-pile Puang Allah Ta'ala. Minal ayyami arba'ah. Pole ri essoewe, engka eppa esso napile-pile Puang Allah Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Iya melori appangoloang, iyanaritu engka narampe ilalenna siddi kitta. Yasengnge Tanbihul Ghafilin. Iye kitta'e karanganna siddi to panrita, iyanaritu Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi. Iye haddese'e pole ri Abdullah bin Mas'ud, "Innallaha ta'ala," makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala qad ikhtara minal ayyami arba'ah, wa minasy syuhuri arba'ah, wa minan nisa'i arba'ah, wa arba'atun yasbiquna ilal jannah, wa arba'atun ishtaqat ilaihimul jannah." Innallaha ta'ala, majeppu Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, engka eppana pile-pile, pilihan. Ya. Narekko melo'i ipabbahasa dalam pendidikan, ranking. Engka eppa ranking. Ya. Engka eppana napile-pile Puang Allah Ta'ala. Minal ayyami arba'ah. Pole ri essoewe, engka eppa esso napile-pile Puang Allah Ta'ala. Wa minasy syuhuri, pole ri ulengnge, engka to eppa napile-pile Puang Allah Ta'ala. Wa arba'atun minan nisa, engka to eppa pole ri makkunraie, perempuan pilihan, wanita pilihan. Wa arba'atun yasbiquna ilal jannah. Engka to eppa tau nauddaniwi suruga. Wa arba'atun ishtaqat ilaihimul jannah. Engka eppa yasbiquna ilal jannah, kaminang mariolo tama suruga, wa ishtaqat ilaihimul jannah, engka to eppa nauddani suruga. Iye melo ibahasi wettuewe, iyanaritu empat hari pilihan. Engka eppa esso pilihan. Yasengnge pilihan esso istimewa ladde. Iya, sangat-sangat istimewa. Aga iro? Wa awwaluha, naseng Nabitta, ammal ayyamu fa awwaluha, naiya esso napile-pile Puang Allah Ta'ala, nomoro seddi iyanaritu yaumul jum'ah, essona Juma', pada essoewe. Iyaro esso Juma' memang pilihan. Pilihanna tu Puang Allah Ta'ala ero. Diistimewakan oleh Allah. Makanya nelorengngi Nabitta ipakalebbi essona Juma'. Bagaimana caranya mau istimewakan hari Jumat? Pekko carata pakalebbi essona Juma'? Makanya wenninna Juma' ipamegewi mangaji. Ipamegewi baca Quran. Wenninna Juma' perbanyak doa. Iya, perbanyak doa. Magi meloki istimewakangngi. Kalau malam-malam sebelumnya, mungkin jaraki massempajang tahajud, jaraki massempajang penni. Tapi narekko wenninna Juma', takkatte-kattewi ero massempajang penni. Namo dua rakamo. Namo dua rakang. Magi nasaba istimewa ladde ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fiha sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun yas'alullaha ta'ala syai'an min amri dunya wal akhirah illa a'tahullahu iyyahu." Makkedai Nabitta, engka ilalennaro wenninna Juma', essona Juma'. Narekko nasitujuangngi ro wettuero, Nasitujuangngi ro wettu mello doangngi koro wettu ero. Makkedai Nabitta, "Yas'alullaha ta'ala syai'an min amri dunya." Nellaui ri Puang Allah Ta'ala engka assisumpungenna siba akkatotongeng linona, iyarega untu aherana, illa a'tahullahu iyyahu. Makkedai Nabitta, pasti iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah, wenninna Juma, selalu kita sampaikan ini pada waktu-waktu yang lalu, bahwa narekko wenninna Juma, takkatte-kattewi membaca Suratul Kahfi. Narekko de tasempa wenni Juma, essona Juma, takkatte-kattewi baca Suratul Kahfi. Aga gunana iyaro? Mega ladde. Ya, mega ladde gunana. Mape ni palettukangngi. Makanya iparengngerangi mani. Ya, iparengngerangi. Magi ni parengngerangiki? Nasaba iyatu rupa tauwe engka metto sipa'na. Engka sipa aslinna tauwe. Aga sipa aslinna tauwe? Magampang takkalupa. Iye, magampang, summiyal insanu binisyanihi, yasengngi to nasaba atakkalupangenna. Makanya di dalam Al-Quran itu mega tu ayat makkoli-koling. Napakkoli-koling Puang Allah Ta'ala. Persis pada-pada. Pada-pada ayatna, pada-pada, tapi napakkoli-koling Puang Allah Ta'ala. Itu buktinya bahwa nelorengngi Puang Allah Ta'ala simata maringerrang. Pada mitu narekko engka tau matoa, nasuroki. Sisenna matu meloni jokka napudassiki, engngerangi ya, engngerangi. Sisenna matu ko lalengnge, engngerangi ya. Magi napudangi makkaro? Nasaba yallupekamai. Yallupekamai. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir selalu diingatkan ini bahwa setiap malam Jumat, hari Jumat diistimewakan itu. Iya. Meloki lo majjuma idi oranewe, istimewakan ero. Dena sembarang mappakeki. Dena sembarang. Jaji itu narekko essona Juma, engka pakeatta istimewa. Sembarang, dena sembarang ipake ro pakeang ero. Essona pi Juma. Pakaian terbaik. Ya. Jadi itu Nabitta narekko essona Juma engka metto pakeanna khusus untuk hari Jumat. Magai naistimewakangngi Nabitta essona Juma mappake yang terbaik. Ya. Mappake pakeang jarang napake Nabitta, essona pi Juma. Itu mengkhususkan, mengistimewakan hari Jumat. Nasaba engka to biasa, iya matoro pakeang esso-essona napake majjuma, esso-essona napake, matoro napake majjuma. Ya. Pakeang kantorona matoro napake lo majjuma. Padahal ini adalah hari yang istimewa. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, wasani yaumu Arafah. Hari yang kedua adalah hari Arafah. Esso Arafah. Tanggal 9 Zulhijjah. Uppana hari Arafah ye? Untuk Indonesia, bajapi. Ipahangi cedde ye? Untuk Indonesia, bajapi. Magi na beda? Kau ko ki Indonesia monro. Tanaki okko Arab monro. Ye ku Arab, ye sewe matu. Ya. Tapi untuk Indonesia matlaknya beda. Makanya selalu diulangi ini, mega na mata-mata telepon ye. Beberapa banyak yang menelpon saya, uppatta, Pak, malleppe. Makkedaka, purani timu engka ko televisi e. Purani engka ko televisi e. Makkeda enaro je, Pak, naseng terragu-ragu. Aja terragu-ragu. Makkedai gurutta, ini pappasenna Profesor Hamka. Aja lalu monro ko pallawangengnge. Aja gaga monro ko pallawangengnge. Pega sa monro ko pallawangengnge. Toli ragu-ragui. Melo jokka deto. Melo jokka deto. Toli monro palla, deto gaga mulolongeng narekko monro ko pallawangengnge. Musti engka toddota. Edo to toroloto musti toddo ya. Engka pappajepputta. Ya, engka pappajepputta, engka ilmutta. Ya. Untuk idi rayae, Agi-agi naseng to mapparentata, iyanatu. Tabe, tessamo ro to mapparentata. Tessamo. Yasengnge to mapparenta, Puang Allah Taala malinota asenna. Makarra ladde ya. Itu to riolota tu yasengnge to mapparenta, Puang Allah Taala malinota asenna. Iya. Iyaro to mapparentata itu sudah menetapkan namanya. Sudah menetapkan ini, engka tu narampe Nabitta, ini pedoman sebenarnya ini. Makkeda Nabitta, "As-saumu kama yasumun nas, wal fitru kama yuftirun nas, wal adha kama yudhihun nas." Makkeda Nabitta, itu narekko to melo mappuasa, puasaewe narekko mappuasani tauwe. Nennia malleppe'ni tauwe untuk Idul Fitri narekko malleppe'ni tauwe. Nennia makkarobani tauwe Idul Adha, esso alleppereng Idul Adha, narekko makkaroba tauwe. Aga bettuanna hadise? Makkedai anre gurutta, "Inna ma ma'na hadzal hadis, was-saumu wal fitru wal adha ma'al jamaah." Iya. Naiya tentuanna puasae, pammulangenna puasae, hari Arafah, esso aga senna, esso alleppereng pittara, esso alleppereng karoba, itu ditentukan oleh pemerintah. Iya. To mapparentae, bukan organisasi. Iya, bukan organisasi. Narekko tabe, iye ku negara bangsana Arab Saudi, di Mesir, narekko engka organisasi yang menentukan hari Lebaran, itu dipancung itu. Iya. Dianggap pemberontak. Musti pemerintah yang menetapkan. Iyaro to mapparentata, itu alatnya luar biasa. Alatnya luar biasa. Teroponya canggih. Oh, luar biasa. Seluruh Indonesia ini itu sudah ada titik-titik yang meneropong bulan. Ternyata degaga uleng nalolongeng wenninna Kamisi. Makanya ditetapkan bahwa untuk 1 Zulhijjah, essona pa wenninna pa Juma yang lalu itu. Ya. Yang lalu itu. Maka untuk matlaknya Indonesia, letaknya Indonesia bahwa tanggal 9 Zulhijjah jatuh pada hari Sabtu, bukan hari Jumat untuk Indonesia. Makanya ditetapkan ini bahwa narekko engka Arab ke Indonesia, warga Arab Saudi di Indonesia, maka allepperenna ero musti essona pa Aha. De nawedding malleppe baja. De nawedding malleppe magai. Okko Indonesia monro. Narekko engka Indonesia, warga Tete Haji, warga Sidrap yang berada di Arab Saudi, para Arab Saudi, essona Sattu, musti malleppe okkoro. Musti malleppe. Magi nasaba okko Arab Saudi monro. Okko Arab Saudi. Nah, makanya nih, narekko engka to mattelepon, saya sampaikan bahwa purani tu umumkan ko televisie, makkedaro allepperetta di Indonesia, essona pa Aha. Essona Aha. Tania hari Minggu. Essona pa Aha matu to malleppe di, tania hari Minggu. Ya, essona pa Aha. Jadi pakkuli-kuli siero diumumkan lagi sebentar hari Jumat, makkeda untuk Indonesia, ya, untuk Indonesia, keputusan pemerintah, essona pa Aha to malleppe. Ya, to malleppe. Jamaah yang dimuliakan Allah, malah engka to panritata yang keras ini. Narekko engka to malleppe essona Sattu, engka to makkaroba essona Sattu, de nessa. De nessa itu. Magi nasaba, okko Indonesia monro. Okko Indonesia monro. Tania okko Arab Saudi. Ya, itu macapa-capa ya. Aja kamma na meloki makkaroba essona Sattu, depa to malleppe, meloki malleppe essona Sattu, nappi aserang pono ulengnge okko Indonesia. Ye, de tu nessa. Menurut to panritate. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah aga naseng Nabitta ye, bahwa essona Arafah, aga melo pegau? Meloki mappuasa. Ye. Narekko mappuasaki essona Arafah, baja ya essona Sattu, aja to mappuasa pada biasae. Bukan hari biasa ini. Aja to mappuasa pada biasae. Yeko pada mui biasae, umpamanya yang kemarin-kemarin ini mappammulaki biasa Jumana mappuasa, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, sampai hari ini kita berpuasa, aja napada-pada puasata baja essona Arafah. Aga saba'na? Meloki wokkopo. Meloki wokkopo. Tania wukuf seperti di Arafah. Bulu Arafah tania. Okkoki mai, melo toki wokkopo ko kampotta. Bagaimana caranya wukuf kita ini? Meloki perbanyak untuk perhitungan diri. Ya. Meloki reke-rekeng aleta. Ka melo wokkopo tekoro. Wokkopo tawe. Aga napekko tanda wokkopoi? Mammekko. Mammekko, mattafakkoro, mabbaca-baca, massikkiri, perbanyak sikirnya. Mappamula lesanna essoe, purani makkatobba, maka mappamulani wokkopo koro. Lettu labo essoe. Makanya ko manyidi, perbanyak nanti sikir kita. Essona matu Sattu ye, narekko mappuasa Arafah, Arafaki, pamegewi tafakkorotta, pamegewi sikkiritta, pamegewi parengngaratta ku Puang Allah Ta'ala. Narekko perlu pamegewi baca Quratta matu koro. Magi, meloki wokkopo ko kampotta. Tania wukuf pada-pada koro, tapi ipalemba-palemba koro, pekko carana ipamegai toi tafakkorotta, pamegai parengngeratta okko manye kampotta. Magi hari yang sangat istimewa. Engka narampe Nabitta, "Faiza kana yaumu Arafah," essona Arafah, nasa Nabitta, "Yubahillahu ta'ala malaikatahu, fayaqulu ya malaikati, unduru ila ibadi ja'u su'zan ghubran, qad anfaqu amwala wa at'abul abdana, ishhadu inni qad ghafar lahum." Kadai Nabitta, "Eh, malaikatku, itani gare. Egana atakku. Egana atakku napolei waramparanna, mattakko-takkoi begitu capeknya untuk ke Arafah." Ita gare. Allah membanggakan kita ini bagi orang yang wukuf di Arafah itu. Nabangga-banggakan Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, idi maneng ki hadir, narekko pale depa to sempa lokoro, mannia toni. Taniakengngi. Tapi itu makanja manniaki narekko purani mastor. Astorni masija. Jokkaki pale, alhamdulillah. Ye. Alhamdulillah. Yekko pale de tajokka pura toni mannia. Tapi yang penting puraki mastor. Tuli manniami, manniami, tapi de nakana stor. Nah, engka juga tuli mannia, ya, melo matoki jokka. Tapi de nakana stor. Ya, astor ni, ya. Kemudian, engka tu perlu doang tuli baca. Ya. Yukku pale de to menre haji, insyaallah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala okoro untuk okkoki ro massempajang. Bettuanna menreki tana marajae. Ya, menreki tana marajae. Ya. Menreki koro. Engka perlu doang nelori anre gurutta ibaca. Nelori baca. Insyaallah, narekko natarima Puang Allah Ta'ala dongetta ye, menreki tana marajae. Ya. Iyana ria tuli baca. Iya, tuli baca ya. Aga perlu doanna? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Maponco ladde ni. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ya. Eh Puang, werengnga dalle Puang. Ziyaratal haramain, untuk mengunjungi dua tanah suci. Iyaro elodanna nelorengngi gurutta tu dibaca. Puraki ga massempajang pallawangenna kame'i sibawa bangnge, maladde bosi raja. Itarima tu doang narekko maladde bosi raja. Yarega tangnga benni to mello doang, pallawangenna katobbaewe, puri assara matu ku juma, itu narekko sono juma puri assara itarima to doangnge. Okkoniro perbanyak doa. Aga yellau di Puang Allah Ta'ala. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi matu essona Arafah, hari Arafah ini, hari Sabtu ini, maka yakkatte-katte matu koro, di samping kita berpuasa, perbanyaklah sikirta, pamege baca-bacata, sikkiritta, wiritta, ello dongetta, sarekkoammengngi bukan puasa biasa, Tapi puasa yang istimewa yang kita lakukan pada hari Arafah ini. Jamaah yang dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya, wasalisu yaumun nahri. Makatellunna, iyanatu esso alleppereng karoba. Ini adalah hari yang istimewa. Napile-pile Puang Allah Ta'ala. Napile-pile Puang Allah Ta'ala. Makanya, di mana-mana saya sampaikan ini, bahwa itu narekko engka pakkasiang melo pegau, tapassukku-sukkui. Tapassukku-sukkui. Ya. Pekko carata passukku-sukku matu allepperetta ye? Allepperetta. Mappammula makkekkewe, mappammula makkekkewe. Yero pakeatta melo ipake matu malleppe, tapersiapkan memanni. Ko parellui istarika memanni. Tagattung memanni koro. Lengkap mettoni koro. Makkeda ma, iyena matu pakeakku melo pake malleppe. Saba engka tau tu biasa esso allepperenni we. Toli mappangewa benena. Toli mappangewa lakkainna. Mana tegi mutaro songkokku? Tegi mutaro sularakku? Tegi mutaro sandalakku? Tegi mutaro lipakku? We, esso allepperengngi toli mappangewa mopa. Kemana ni tauwe bergembira-gembira? Kemana te macawa-cawa lo malleppe? Kato silena monyo manengngi. Monyo manengngi, magi nasaba esso alleppereng natedde songkona. Esso allepperengngi na degaga lipa'na. Esso allepperengngi natedde sandalana. Esso allepperengngi natedde sujadanna. Napudanni benena makkeda narekko degaga songkokku mulolongeng, de tulo malleppe. Magani ku makkero. Esso allepperengngi namaronta. Makanya makkekkuwe tapersiapkan memanni. Tega sandalata melo ipake malleppe, songkota melo ipake malleppe, sujjadata tagattu memanni makkekkuwe. Yena sujjadakku ye jarang upake, sujjada kanja. Yena lipakku lipa kanja ye, melo pake matu malleppe. Magi nasaba iya lepperengnge satu kali satu tahun. Sisemmi bawang malleppe sitaungnge untuk Idul Adha ini. Iko labani mate, laba si, toppe apa si? Iko malampe umurutta, malleppe muki. Iyami narekko mateki, pajani malleppe. Makanya istimewa ini. Mappamula makkekkewe, iro minyak-minyak tara melo ipake, passedia memanni. Makkeda matu minyak-minyak melo pake. Pokokna passiapkan memanni. Setarika memanni. Jamaah yang dimuliakan Allah. Magi nasaba meloki istimewakangi hari lebaran ini. Aga melo persiapkan? Wenninna leppereng, iyaro maturo pamegai laloi ello dongetta. Pamegaiwi ello dongetta wenninna leppereng. Ternyata engka haddesa narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Nabitta, "Khamsu layalin la yaruddu fihinna du'a." Engka lima wenni de natolla Puang Allah Ta'ala ello dongetta. Engka to tu wenni istimewa. Yang pertama Lailatul Jummah, yeno nangi, wenninna Jumat. Wa awwalu lailatin min Rajab. Malam pertama bulan Rajab. Jadi wenni pertamana bulan Rajab, makanja laddeki melo doang koro. Iya. Jadi apa bajangi? Aga je makkekkewe? Zulhijjah. Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Arua uleng. Arua uleng ero. Jadi apa bajang? Yang ketiga, Lailatun Nisfi min Sya'ban. Narekko malam nisfi Sa'bangngi, asera pi uleng ero. Asera pi uleng. Wa Lailatul Id, Idul Fitri. Wenni alleppereng Idul Fitri. Kemudian yang kelima, wa Lailatun Nahri. Iyena mati. Wenninna Aha. Tania wenninna Minggu, wenninna Aha. Wenninna Aha matu, pamegaiwi ello dongetta. Engka makkunrai makkeda, "Wai, marejjing-rejjing apa jadi makkunrai bela?" Nasaba sibukni matu koro. Sibukni maggere manu. Sibukni koro persiapkangi, agatta sanna ro persiapan untuk besok. Ya. Mega kesibukan. Tapi insya Allah, engka wettu-wettu koro, engka wettu-wettu. Narekko puraki massempajang mangeribi, kade topa pallawangenna mangeribi sibawa issa matu koroni nalleppereng, okkoro cinampe. Okkoro cinampe tapakanjaki doatta. Narekko purani massempajang mangeribi, ka pura pissa to sibuk. Ya, pura pissa. Iya. Agapi koro matu aja lalo tallupai. Wenninna matu koro perbanyak salat. Iya, perbanyak salat. Sempajang wittiritta, sempajang pennitta nanti malam, malam Idul Adha ini. Jamaah dimuliakan Allah, agapi melo pakanjaki matu koro? Meloki passuku, passuku allepperetta. Narekko eleni atau subuhni, usahakan lalero. Narekko subuhni motoni, mappamulani koro persiapkan aleta untuk malamnya dan sebagainya, elenana, iyanaritu meloki cemme. Cemme sunna alleppereng karoba. Anniaki matu koro. Narekko de to mannia, cemme biasa mi tu asenna. Manniaki. Narekko meloni pakenna wae aleta, wakkattedio sunna alleppereng karoba nakarana Puang Allah Taala. Manniaki. Wakkattedio sunna alleppereng karoba nakarana Puang Allah Taala. Pada narekko dio wajiki, pada narekko dio junnuki, iyaro maturo. Essona alleppereng. Meloki bunga moto atau polepi masiji massempajang subuh tadio, wedding moto. Yang penting sebelum lebaran. Magi meloki lolong appala sukku. Meloki lolong appala sukku ya. Agapi koro meto melo pegau? Narekko purani dio, pakeni pakeatta kaminang makanjae, tapakeni ro parfutta. Pakeni parfutta, itu disunnatkan. Iya. Itu bagi laki-laki. Bagi perempuan, de disunnahkan. Jaji itu makkunraie, de disunnahkan pake parfum, de. Oranemi. Oranemi. Aja takkeda de makkunraie, magaje kasi toli pasilengaki di orane siba makkunraie. Inennengiki, inennengiki. Narekko pakeki parfum di makkunraie, engka amma tamatu malasa inge'na. Malasa inge'na. Ye. Tapi tabe, narekko pakeki parfum, idi oranewe, imatoro parfum makanja-kanja tapake. Aja kamma na manuru idi makanja parfutta, tapi ero tauwero makalalenni mau. Sideppeki, makalaleng parfutta e, toli malasani ulunna. Wah, malasa seddi ulukku memmaui. Melo ka lette-lette onroang. Jaji narekko loki malleppe, nengka to tewa sideppe, tappa nasalaiki lette onroang, aja kamma na makalale parfutta. Makalalengi parfungnge. Ya, menurut idi makanja. Tapi tauwe dena makanja. Ya, engka to tu parfum. Ya, malasa inge eta, malasa seddi inge ku immui. Ya, ero maserru ero. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, narekko meloni lo malleppe, itu disunnatkan ini bahwa lengngi lalengngi yola jokka, lengngi lalengngi yola lisu. Ya, lengngi lalengngi lo jokka. Umpamanya lalengngi jokka, lalengngi lo turungeng. Senna lesu lalengngi lo salewo. Teddenni tu ku makko itu. Ya. Bettuanna ada mega laleng yola. Narekko babanna ero yola ro, umpamanya babanna lota ro jokka yola tama, matu narekko lisuki ero babanna yolo. Ya, makko ero maksudna ro. Ya. Bettuanna mega laleng yola narekko essona leppereng. Magi nakkuaro? Nasaba iyaro essona leppereng, mega malaeka napanuru Puang Allah Taala untuk menyaksikan ini, siapa orang yang berlebaran. Makanya Nabitta nelorengngi messu maneng tauwe, lo malleppe. Mappammula anana, tomatoa, akallolo tomatoae, anak dare kalloloe, lettu tomatoa. Neloreng manengngi lo malleppe. Tanpa kecuali. Makkeda Nabitta, "Wal huyada." Namo makkunrai maddara uleng-puleng, jokka to malleppe. Bukan untuk salat, tapi untuk mendengarkan khutbah. Nah, makanya narekko engka umpamanya makkunrai haid, loki malleppe, okkono ro saliweng monroki. Okkono saliweng, jangan masuk di masjid. Magi meloki lolongi barakka'na lepperengnge. Barakka'na ketobba lepperengnge dan disaksikan oleh malaikat. Ya, onrong nelorenna Nabitta loki malleppe. Cuma bagi yang, ya, engka ti malasa-lasa, engka idi makkunrai engka ana'ta madenni, ya, okkoni bolata. Ya, purani dijelaskan oleh gurutta okkoe bahwa bagi yang memiliki uzur, maka okkoni bolata malleppe. Bettuanna, tidak sempat untuk ke masjid karena ada uzur, ada halangan. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah, idi manengki hadir untuk hari yang ketiga ini adalah hari kurban ini, esso alleppereng karoba, ini adalah hari yang sangat, sangat istimewa, napile-pile Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya yang keempat adalah warabi yaumul fitri. Iyanaritu esso alleppereng pittara yang lalu ini. Bahwa ero pale esso alleppereng pittara, esso alleppereng Idul Fitri, itu juga termasuk hari yang istimewa oleh Allah. Aga saba'na, narekko esso alleppereng pittara itu, naistimewakangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda, engka manenni to majjamae. Eh, malaikatku, engka manenni to pura majjamae, pura mappuasa. Wettunna Ramalang ro, meloni uwereng hadiah. Meloni uwereng gajinna. Aga ero gajinna ro, pura mappuasa? Iyanaritu naddampengi Puang Allah Ta'ala, lesu pemeng mapaccing pada anak mula jaji pole ri wettanna indo'na. Degaga dosana. Magai purani majjama makkareso wettunna Ramalang, wenninna pegau'i sempajang, essona pura mappuasa, nalupu-lupuri alena, gangkanna iwereng hadiah pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya diistimewakan hari Idul Fitri itu. Jamaah dimuliakan Allah, sekali lagi, idi manengki hadir menghadapi Idul Adha ini, idi manengki hadir, jangan maki ragu-ragu. Aja nagaga bata-bata. Ya, aja nagaga bata-bata. Bahwa insya Allah hari Lebaran kita di Indonesia dan beberapa negara lain, Malaysia, Brunei, Thailand, dan lain sebagainya, semuanya nanti kita berlebaran hari Ahad yang akan datang. Ya, hari Ahad yang akan datang. Oleh karena itu, jamaki ragu-ragu, mulai sekarang kita persiapkan diri. Hari ini adalah hari tarwiyah. Mappuasa tarwiyah ki essoewe, besok hari Sabtu kita puasa Arafah. Manniaki essoewe, wakkatta mappuasa sunna tarwiyah, nakanna Puang Allah Ta'ala. Narekko depa to sempa mannia onna wenni, hari ini kita berniat, hari ini kita berniat, wakkatta mappuasa sunna tarwiyah nakanna Puang Allah Ta'ala. Besok, wakkatta mappuasa sunna Arafah, nakarana Puang Allah Ta'ala. Mannia memanni matu kennimi, wakkatta mappuasa Arafah baja, nakarana Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammeng kita mendapatkan hari yang istimewa ini, hari yang dipilih-pilih Allah, tentu ada maknanya, engka lise'na, engka nilainna yang kita tidak tahu apa isinya sebenarnya, tapi insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan pada hari Arafah itu. Mudah-mudahan aga ya palettukenna pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.